Амобилтә еимадара Агвафон GSM ари акциа Аиааира 18 шықәса ахыҵра аламҭалаз имҩаԥыргарц ргәы иҭан, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи иахган. Иацы ахшара рацәа зааӡо абацәа, Џьынџьтәылатәи еибашьра иахҟьаны иахьа инвалидцәоу, араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи 16 ҭаацәара асертификатқәа рнапаҿы ирыҭан. Уи ала 20 000 мааҭ рыхә аҩны маҭәақәа аархәар рылшон. Ас еиԥш иҟоу акциа амҩаԥгара аветеранцәа гәахәара дула ирыдыркылеит, иазгәарҭеит уажәраанӡа аиԥш зеиԥшу ацхыраара шырмоуц атәы. Иахьаҟара иҟашәҵаз абзиарақәа убри ҳаргьы еилкааны шәаҳмырԥхашьааит, ҳанацәагьы игылоугьы ҳаҳәшьцәагьы срыкәшоуп, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Са сзын еиӷьу ҵакы ыҟаӡам, иаша уҳәозар. Избандаз, хәыҷы рацәагь срылатәоуп, аибашьрагь салахәын, аџьабаагьы збеит, нас внимание ҳәагь ҳамаӡамызт иахьа уажәраанӡа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сгәаанагара сымоуп, Агвафон рымацара ракәӡам, ари зегьы ҟазҵаша иахьа Аԥсны хәыҷык зшьапы иқәгылаз, ҟәыршьқәак ҟазҵо акы иаҿу, ари аҩыза ҟарҵозар, иҵегьы абарҭ аибашьра ахамыхәацәа рпроблемақәа иҵегьы ирацәаны апроблемақәа збахон. Апроблемақәа даара иӷәӷәаӡаны ирымоуп иахьа ахамыхәацәа, ахәыҷқәа рааӡараҿоума, аҭаҳәшьа рааӡараҿоума, уи ҳара, ну, ишәзымдыруа акәӡам, иаҳзымдыруа акәӡам. Даара иахьа агәахәара ду ҳамоуп, абри аҩыза акциа иахьа Агвафон иахьымҩаԥнагаз. Ҳара иаҳуалԥшьоуп Аиааира иахьыԥшымра иаҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡ акамыршәра ҳәа азгәарҭон акциа аиҿкааҩцәа. Мчыбжьқәак ирылагӡан акциа алахәылацәа ирымоуп алшара, ргәы иақәшәо абзазаратә техника аахәара. Амобилтә еимадара Агвафон GSM аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп.